الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Kaum muslimin sidang jemaah Jumat yang dirahmati Allah. Puja dan syukur kepada Allah. Mudah-mudahan keberadaan kita dalam rumah Allah yang mulia nyoe menjadi salah satu bukti tanyoe mantong termasuk di antara hamba-hamba yang senantiasa mendapat keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, dengan Ramadan sejahtera, semoga oleh Allah dilimpahkan selalu kepada yang sangat kita harapkan syafaat kelak kemudian. Bak ulée alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Abu Imam Masjid yang sangat tuan muliakan, juga gurée-gurée kamoe yang turut berhadir yang seperti yang gurée. Istimewa kepada segenap pengurus masjid, remaja masjid, dan pendukung sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah yang tuan muliakan. Segala bantuan tamong dalam pembacaan dua rukun khutbah mungkin cuma sebatas ulangan. Dalam hal demikian, setiap penyampaian di mana kekurangan, di sinan dari kata bantuan kita. Kaum muslimin, isi daripada kitab Miftahul Jannah, salah satu kitab tasawuf, rab-rab tamat sideh dijelaskan, wa min ulama isyarah qal, haqiqatus salah arba'ah. Asy-syuru'u ma'al ilmi, wal qiyamu ma'al haya, wal ada'u ma'at ta'zim, wal khuruju ma'al khauf. Artinya, lebih kurang kaum muslimin, sebagian ulama menyatakan, hakikat daripada salat itu ada empat macam. Seumayang kaum muslimin merupakan ibadah pokok bagi hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taakui atau hana taakui, praktek ibadah seumayang nyoe kaum muslimin bagi geutanyoe ureuëng awam mungkin hana selesai dari tahun ke tahun dan terus berkepanjangan, kadang-kadang sampai tanyoe woe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena terbukti di lapangan kaum muslimin, meunyoe bit lé dua sering dicoba tes bacaan-bacaan yang sering kita baca di dalam salat, le daripada pandangan geutanyoe mantong tateumé kekurangan-kekurangan. Geutanyoe meukami kita seumayang muslimin, paling kurang ini beuna peuet. Yang pertama, asy-syuru'u ma'al ilmi. Masuk dalam seumayang itu beserta ilmu pengetahuan. Meunyoe tanyoe tamong dalam seumayang, beuna ileumèe nyang na berkaitan dengan seumayang. Secara garis besar muslimin, cuma dua ileumèe nyang dibutuhkan. Yang pertama, hal-hal yang na kaitan dengan syarat salat. Kemudian yang kedua, rukun-rukun daripada salat itu sendiri. Sehingga minimal meunyoe tanyoe na jadi kitab fiqah, Serendah apapun kitab nyang geutanyoe, paléng kureueng jih dijelaskan, nyang jikandong lam seumayang cuma tiga macam. Nyang peurtama fardu, nyang keudua sunat atau ab'ad, dan nyang keutiga hai'at. Meunyoe lhée macam nyoe ka geutanyoe kuasai, insya Allah akan sangat mudah dalam geutanyoe meuhadap Allah Subhanahu wa Taala dalam seumayang geutanyoe. Di kalangan geutanyoe kaum muslimin, meunyoe kayém-kayém geutanyoe berhadapan dari gurée di majelis taklim, sering ureuëng geutanyoe ilôn teungku lheueh takbiratul ihram hana geubaca doa iftitah, sah seumayang. Ladôm geutanyoe ilôn teungku, Allahu Akbar kabira, sampai wa ana muslimin, sigohlom Fatihah hana geubaca, jeuet. Meunan-meunan seterusnya. Meunyoe tanyoe ka takuasai lhée macam jih meunyoe kaum muslimin, pertanyaan nyan hana teungku kaji. Karena itu adalah menurut pemahaman mazhab Asy-Syafi'i, doa iftitah dalam salat, baik itu salat fardu ataupun salat sunat, hukumnya sunat hai'at. Sengaja atau lupa, hana dilakukan, tidak ada tuntutan apapun dalam sembahyang yang dia kerjakan. Kemudian yang kedua, kaum muslimin, al-qiyamu ma'al hai'ah, berdiri kepada sembahyang mesti beserta perasaan malu. Kepada Imam Ghazali rahimahullahu taala, orang pernah bertanya, "Kiban, hai Imam, geutanyoe malée 'oh geutanyoe dalam seumayang? Dan apa kelebihan seseorang apabila salat dia berdiri dalam keadaan malu?" Beliau menjawab, "Malée 'oh watée geutanyoe dalam seumayang, seakan-akan geutanyoe diteupeutingkan ureuëng donya, geutanyoe sedang berada di hadapan seorang pembesar. Lagée taduek dikeue sidroe peumimpin agung, lagée geutanyoe berada dikeue sidroe gurée nyang sangat geutanyoe seugani." Nyan han tapeujeuet meunan-meunan gob. Deungon Allah, Zat nyang Maha Meulihat, Zat nyang Maha Meungetahui, beuleubeh daripada nyan peurasaan malu. Deungon kana malée 'oh watée geutanyoe dong keupada seumayang, nyan disinan kheueh asal muasal timbul rasa khusyuk sidroe ureuëng 'oh watée diseumayang kaum muslimin. Meunyoe tanyong balon nira teungku watée deungon seumayang, kana malée nyan, jawaban jih gohlom. Meunyoe ureuëng droe watée deungon seumayang kana malée, lôn tateuh hana luwoe lé, watée nyoe peue rahsia singoh malée. Bék lé geutanyoe nyang ka taseumayang na sifeuet malée 'oh watée tadeungon seumayang. Ureuëng nyang hana seumayang, hana jitupat meuseujid watée uroe Jumat, dan tom seumayang Jumat di musim tiga, malée nyang malée kadang-kadang sampai maté, na malée Tuhan. Meunyoe hana kaum muslimin, kiban cara tapeugét perubahan. Pernah lôn geucerita lé sidroe imam masjid, salah sidroe rekan, bah lôn teungku hai, na sidroe warga ka leubeh 20 thon lôn duek jabatan imum syiek amanah daripada masyarakat sekitar, gohlom lôn tuan ngieng gobnyan geujak seumayang jamaah Jumat. Sehingga 'oh watée maté lôn lakée bak keuluwarga, lôn harapkan keupada masyarakat supaya jeunazah geuhnyan iba keu jih, jih seumayang manyét. Padahai rumoh beliau almarhum nyan nyang ka woe keupada Allah sangat jauh deungon masjid. Saboh gampông lé, na rata-rata masjid leubeh pada satu desa. Masyarakat nyang kuku putih geujak seumayang manyét, dipeugah, Nyang lôn teupeu ureueng nyang hana lé nyoe hantom geujak meuseujid meusigoe, meuuroe raya hana geujak peulaksanaan seumayang jamaah. Tamé badan gobnyan, jasad gobnyan sigoe mantong rumoh Allah di donya nyoe bèk hana teuma. Nyan alasan daripada imam masjid. Kita bèk sampai na warga-warga kaum muslimin nyang model-model laén. Kadang-kadang sidroe aneuk muda tatanyong, pakon hana geuseumayang? Jawaban nyang jeulaih, ilôn teungku bèk lé lôn seumayang, Fatihah hana rôh, kiban lôn seumayang. Adak brat cit lôn karap lôn seumayang, kan hana sah. Walaupun khilaf mazhab kaum muslimin, ayat seumayang, ayat Fatihah, mazhab geutanyoe kira Bismillahirrahmanirrahim salah satu ayat Al-Fatihah, ayat Fatihah tetap tujoh boh, hana leubeh. Meunyo siuroe saboh ayat geutanyoe meurunoe, 3 minggu beureh Fatihah. Itamong uroe keulapan meurunoe habéh. Hai teubiet siuroe saboh ayat, 3 minggu saboh ayat, 7 boh minggu hana trok 2 buleuen. Beureh Fatihah. Hai teubiet 3 minggu saboh ayat, sibuleuen saboh ayat, 7 buleuen hana trok sithon beureh Fatihah. Ilôn teungku hai teubiet 2 buleuen saboh ayat, sithon saboh ayat, 7 thon, tujoh boh ayat. Tamong thon keulapan meurunoe. Kiban cara baca amin nyang beutôi. Lalu nyang sithon saboh ayat tapeugah program, nyang heulawan meunurot tu. Kiban cit, aneuk tanyoe umu 7 thon ka geubri. Man pakon nyoe umu ka 50, Fatihah han beureh-beureh, kon han beureh keumauan geutanyoe pun. Sehingga geuseumayang meunan-meunan hantom pernah khusyuk geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan secara pribadi Imam Al-Ghazali kaum muslimin menyatakan, khusyuk di dalam sembahyang hukumnya wajib, kon sunat. Lagèe pendapat kebanyakan ulama tasawuf. Bahkan lé Imam Al-Ghazali berani memberi pendapat khusyuk dalam sembahyang wajib hukum, dosa besar ureueng meunyo hana khusyuk dalam sembahyang yang dilakukan. Alasan beliau yaitu cuma satu. Ureueng meunyo seumayang hana khusyuk, orang tersebut dusta kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena itu sulit sidroe ureueng meunyo seumayang hana khusyuk. Bèk lé bacaan fardu kaum muslimin, lheueh geutanyoe takbiratul ihram na bacaan. Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Meunyo tapeucaya, ya Allah, keubiet-keubiet seumayang lôn dan keubiet-keubiet ibadah lôn, keubiet-keubiet udeb lôn dan keubiet-keubiet maté lôn bagi Droe, ya Allah, Po sikalian alam. Pat nyan bak lidah. Pikiran geutanyoe dan até biasa putra nyang teukeureuja watèe uroe atau putra nyang teungoh takubuet watèe malam, nyan keuh nyang teuka seumayang. Babah inna shalati, keubiet-keubiet seumayang lôn, deuh lam ulèe, péng BLT lé jok. Wa nusuki, tanoh ilang ka keuh. Wa mahyaya, udeb lôn. Proyek nyoe, proyek jih hana meuteumé, talu tender lôn sebagainya. Meunyo tanyoe buet dagang watèe uroe, dagang lam pikiran lam seumayang, padahai baca lam seumayang laén. Hana sinkron antara bacaan lisan dengan hati dan pikiran. Di situlah letak dusta seseorang saat salat menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Nyan alasan Imam Al-Ghazali. Kemudian yang ketiga, hakikat daripada salat. Wal ada'u ma'at ta'zim, dan menunaikan salat itu beserta menjunjung tinggi perintah. Geutanyoe taseumayang karena tapeurayeuk titah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Allah berfirman, "Aqimus shalah." Kepada geutanyoe umat diberikan seumayang. Mana ureuëng nyang geuseumayang kon kareuna geupeurayeuk peurintah Allah. Dalam masa lôn duek sebagai imam masjid dalam salah saboh masjid di Matang Kuli, kaum muslimin, pernah ka jalan leubeh 1 thon jabatan lôn nyan, na lôn kalon sidroe ureuëng ka leubeh 50. Hantom geujak Jumat lôn peugah, "Droeneuh aneuk han kawén, cucoe teuka na. Hadirilah seumayang Jumat." Meunyoe na meurasa sungkan, na meurasa hana meuubat ngon warga, meucubalah masjid-masjid laén. Man leubeh gét jidroe saja. Dan barô lôn akui droeneuh neujak Jumat, lheueh seumayang Jumat, beuna meurumpok ngon lôn peugah, "Hana, hana lôn." Geujak uroe nyan kaum muslimin seumayang Jumat. Watée ka Jumat, ka lheueh seumayang Jumat, geuwoe nibak keudè peue geupeugah, di meuseujid di gereja lôn Jumat nyan kan. Hana geujadi sampoe jinoe kaum muslimin. Lôn lagée nyoe, lôn ka lupa keunong jadwal peuluang. Nyan gara-gara sawa geutunaikan ibadah fardu Jumat. Di Aceh sering teuteumé kaum muslimin linto-linto barô model jinoe. Gara-gara di Aceh nyoe rata-rata adat di gampông, lam kota itu hana lôn tuan toh. Kadang-kadang sidroe meulintée nyang agam nyoe geutanggong nafakah biaya tuan bersama. Barô glöng jamoe lagi. Seulama silinto mantong meusapat ngon mak dan yah tuan jih, nyan rajinlah salat jamaah di masjid. Dalam ikut-ikut kegiatan-kegiatan jenazah dan lain sebagainya. Meunan juga rumoh meugleh rumoh di kehidupan. Nyan seumayang gara-gara peue. Sehingga pernah kamoe buet bak gurée atau kitab Sabilal Muhtadin kaum muslimin jilid 2 di dalam. Geupeugah saboh pertanyaan, apa hukumnya bersyarikat ibadah seseorang Allah Ta'ala dengan yang lain? Adakah dapat pahala ataukah tidak? Meunyoe tapeuingat peumahaman inan kaum muslimin, sidroe ureuëng jiibadat keupada Allah kareuna Allah pih na, kareuna ureuëng laén pih na, pih na pahala. Meunyoe lôn ngieng di gampông droe, sidroe aparat gampông jih ibu di kepala dusun mah cakap pula. Atau itu jih aparat-aparat laén. Seulama meunjadi aparat kareuna na majelis taklim jenazah ikot, meunan rukon hana lé aparat gampông hana jadi. Nyan nyang tuntut iéleumé beureugon kareuna Allah pih na, kareuna sidroe aparat pih na, pih na pahala. Nyang lôn tuan teupeu kaum muslimin, hinan jibri peundapat jawaban jih lhée boh peundapat ulama fiqah. Nyang peurtama kata Imam Al-Ghazali, meunyoe leubeh rayeuk kareuna Allah dalam beuribadat dan leubeh ubit kareuna ureuëng laén, nyan na pahala. Meunyoe kon lagée nyan hana geubri pahala. Meusé kareuna Allah Ta'ala beuribadat seseorang 70%, kareuna hal nyang laén na 30% tamong keunan, adalah dia mendapatkan pahala. Geupeugah lé Imam An-Nawawi deungon kaum muslimin, meunyoe meujangku keunan dalam ibadat geutanyoe atra laén kareuna ureuëng laén, nyan hana nilai sama sekali. Kata Ibnu Hajar Al-Haytami kaum muslimin, beliau berpendapat, sekecil apapun nilai ikhlas seseorang diberikan pahala oleh Allah menurut nilai keikhlasannya. Man ék sampi nilai kaum muslimin, troh bak ibadat kepada Allah mantong itamong kareuna ureuëng laén. Itaboh kareuna ureuëng laén, semata-mata kareuna Allah, walaupun hék beutôi nyang namun tausahakan. Nyan kaum muslimin. Kemudian yang terakhir, hakikat daripada salat yaitu wal khuruju ma'al khauf. Keluar daripada sembahyang beserta ada perasaan takut. Beuna yo, yo keu soe? Yo kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yo kiban? Meunyoe kheun Imam Ghazali, menurut tinjauan tasawuf muslimin, Seluruh amalan ibadah geutanyoe kepada Allah nyang geutuntut cuma dua macam. Yang pertama raja dan yang kedua khauf. Putra raja, setiap ibadat nyang tapeubuet beutaharap ibadat nyan neutueng lé Allah. Lagée nyan. Alien khauf beuna muncul rasa takut. Beuna yo dalam até geutanyoe ibadat nyang geutapeubuet nyan lagée umpama seumayang hana neuteurimong lé Allah. Mudah-mudahan deungon taharap neutueng lé Tuhan, yo geutanyoe hana neuteurimong lé Tuhan. Mudah-mudahan hinan itu até geutanyoe na kontak batin deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kaum muslimin, khusus rot bidang seumayang lagée tapeugah bunoe phon, beuna peungeutahuan geutanyoe, iéleumé geutanyoe teuntang seumayang. Karena seumayang nyang geutanyoe sifat jih na meudua macam, muslimin, na nyang munfarid, na nyang berjamaah. Na seumayang seurang diri, na seumayang jamaah. Meunyoe seumayang jamaah geutanyoe payah beuna iéleumé tambahan nyang berkaitan deungon jamaah. Tinggai lôn Imam Ghazali kiban, "An-nasu idza kharaja minas shalah ala salasati firqah." Manusia nyoe apabila dia keluar daripada salat dibagi kepada tiga kelompok. Na lhée boh firqah ureuëng nyang hana geuseumayang jamaah, kaum muslimin. Firqatun bi 25 darajah. Kelompok nyang pertama, kata Imam Ghazali, dapat pahala 25 kali lipat. Di sinoe biasa geutanyoe cok pemahaman kaum muslimin, na ureuëng debat. Jadi, ureuëng seumayang jamaah teungku 25 kali lipat pahala, 200 ho rupa. Nyang kamoe teupeu, pahala jamaah 27 kali, kon 25. Lôn peugah ilôn pelajari hadis nyang berkaitan dengan, bukan, dengan nilai daripada salat berjamaah. Na hadis satu kali Rasul menyatakan kelebihan salat seorang diri dengan salat berjamaah 20 kali lipat. Na hadis nyang laén kata Rasul 25 kali lipat. Na hadis nyang laén kata Rasul kelebihan salat jamaah berbanding seorang diri 27 kali lipat. Imam Ghazali hana geucok rot hadis 20, hana geucok rot hadis 27. Geucok bak teungoh 25 kali lipat. Soe ureuëng geuseumayang jamaah geubri pahala 25 kali berbanding seumayang seorang diri. Wa humul ladzina yukabbiruna wa yarka'una ba'da tamamil imam. Yaitu orang-orang yang takbiratul ihram dia dan rukuk dia sesudah sempurna imam. Barô meuteumé nilai peunoh seumayang jamaah lé geutanyoe teungku, geutanyoe takbiratul ihram nilai nyang pertama, kemudian geutanyoe rukuk nyang kedua, beuleueh sempurna buet teungku imum. Nyan meuteumé nilai 25. Meunyo hana, mungkin geutanyoe jitamong keupada kelompok nyang keudua, kiban geupeugah lé Imam Ghazali, "Wa firqatun kal waqidah." Kelompok nyang keudua hana meuteumé 25 kali lipat. Kiban cit, dia salat berjamaah, usai salat sama seperti dia salat seorang diri. Lagée taseumayang sidroe. Soe? Wa humul ladzina yusawunal imam, yaitu mereka-mereka yang menyertai perbuatan imam. Syarah penjelasan Imam Ghazali nyang kaum muslimin dalam kitab Tasawuf khusus kepada rukuk. Meunyo meusigoe takbiratul ihram makmum ngon takbiratul ihram imum, nyan takbir makmum jih hana sah. Meunyo meusigoe rukuk makmum ngon rukuk imum, nyan pahala jamaah hana. Meusigoe laén, i'tidal bersamaan, sujud bersamaan, duduk antara sujud bersamaan, nyan hana masalah. Tapeurati di geutanyoe seumayang, rata-rata meusigoe, meunan geutreun leubeh watée rukuk, watée geutreun. Padahal nyang geuanjurkan dah Dari phon sampai lheueh, beuka geutamong ka sempurna memasuki sang imam dalam satu rukun, baru diikuti oleh makmum. Ka sempurna Allahu Akbar, Teungku Imum watèe takbiratul ihram, baru taikot lé geutanyoe makmum meuliku. Ka sempurna Teungku Imum meuliku, ka trok bak rukuk, ka itamong dalam tumakninah rukuk, baru taikot lé geutanyoe makmum meuliku. Selisih bacaan, ya. Teungku Imum ka sigoe geubaca Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, geutanyoe baru takheun rukuk. Teungku Imum ka sami'allahu liman hamidah, geutanyoe baru tatamong dalam tasbih rukuk nyang ketiga kali. Memang selisih, tapi itulah yang dianjurkan. Troh bak saleuem Teungku Imum, dipantau lé terhadap geutanyoe makmum. Iban, kadang-kadang geutanyoe atra-atra nyang teusan di sang-sang meunan-meunan, tapi meunan-meunan, padahai han. Payah beuna keuhati-hatian. Kemudian keulompok nyang keulhèe nyang peugah lé Imam Al-Ghazali, wa firqatun la salata alaihim. Golongan nyang keulhèe tiada seumayang atas mereka. Soe? Wa humul ladzina yuqaddimuna al-imam. Yaitu mereka-mereka yang mendahului perbuatan imam. Awai makmum pun begitu. Nyan han sah seumayang, nyan na unsur sengaja. Sehingga nyang keupeulai na meunurot awai makmum pun. Ulôn pernah sigoe salat Maghrib bak salah saboh balè. Keubeutulan malam nyan ulôn meupeurati na meuhimpon masyarakat ikot seumariah malam Jumat. Lôn hadir keunan mampir, masbuk lôn tuan. Dong saf paling likot. Keujadian teumé nyan makmum sampai lôn dua droe kiban. Teungku Imum barô saleuem keudua, lheueh geuyue impan. Akibat putra, begitu sang makmum mendengar salam pertama imam, dia langsung memberi salam. Meulhèe bacut geubri saleuem nyang keudua lé Teungku Imum, di gobnyan leubeh lé dua. Teungku Imum mantong "Assalamualaikum warahmatullah" arah kiri, dia sudah duduk. Baru timpang nyang keudua. Sehingga meunyoe geutanyoe beuet kaum muslimin, geusunatkan bagi geutanyoe makmum meunyoe seumayang berjamaah. Barô geutanyoe bri saleuem nyang peurtama, meunyoe Teungku Imum ka lheueh seuleusai geubri saleuem keudua. Nyan hana beda awai geutanyoe pun. Meunyoe atra-atra laén boleh lah, hana mungkin geutanyoe awai rukuk, hana mungkin awai rukuk geutanyoe, kecuali teukecoh deungon suara makmum laén. Sang-sang su takbir Teungku Imum, padahai makmum laén peurayek. Rhom rukuk, rhom tikui, rhom beudôh dalam tiang. Nyan teupaksa ulang paksa hana peue. Nyang meuteuleugahan lagèe-lagèe jih, kaum muslimin. Ya, gurèe lôn sampaikan atau kitab I'anatut Thalibin, kaum muslimin, isyarah peundudukan sang tasyahud nyang akhé. Lôn tanyong meukapeue hentikan bacaan geutanyoe Hamidul Majid, nyan langsung ubah, hana lé. Padahai geupeugah, geusunatkan keu nyoe hingga isyarah bak illallah bak dua syahadat, bak syahadat tauhid pun. Barô ubah raya, watèe ka lheueh saling ubah. Meuteupeutrön wéh meukruh huköm. Geutanyoe meunan peundudukan hana lé, peundudukan hana lé. Hana phon, hana meunan, phon. Nyan harôh nyang limè nyan. Sunat geubri, tapi tanyoe sia-siakan, na keusan hana teupeu. Na jih kan hana teupeu. Gurèe-gurèe tanyoe nyoe Aceh berbagai macam cara mencoba rangkul geutanyoe ureueng awam nyoe terlibat geutanyoe, beurôh geutanyoe dalam majlis ta'lim. Dumpat lah. Rata masjid droe teuh, rata gampông droe teuh. Cuma di pemerintah kadang-kadang awai-awai ureueng nyan bantulah di sana gampông, lot anggaran troh 8 juta. Meunyoe inoe deungon alasan corona, kubah péng majlis ta'lim 300 ribèe. Putra tiga that corona di Aceh, kubah péng majlis ta'lim kok. Mungkin di pejabat hana ilmu. Meunyo 700 ribèe, han troh ilmu. Sehingga pertemuan tajok lah keu gurèe 100 ribèe. Keudua gurèe, tinggai péng 100, ka troh. Buet ilèe, ya, meunan-meunan. Ami tanyoe merasa membutuhkan kaum muslimin hana meudaléh deungon nyoe deungon segala macam. Nyang penting lé tanyoe putra, salat nyang geutanyoe cuba lakukan dalam keseharian geutanyoe mudah-mudahan diterima lé Allah Subhanahu wa Taala. Peue seumayang sidroe atau seumayang berjamaah. Lôn rasa nyoe kheueh nyang dapat lôn sampaikan. Mungkin meunan keusan leubeh watèe nyang tuan cok dan kepada pengurus, hanya tetap lôn lakèe meu'ah. Karena lôn tuan kalon bak mimbar dan remaja pun hana geubri informasi ataupun mengenai batas waktu ceramah sebelum baca dua khutbah. Nyang masih laén, yaitu lebih kurang 25 minit. Di daerah nan teumpat nyang biasa lôn tuan jak, leubeh meu-2 minèt lôn peugah haba, nyan gaki khatib kontak listrik langsung trép lam badan. Mimbar dipakai mimbar elek. الحمد لله رب العالمين، الذي جعل سيدنا محمدا أسوة للعالمين، وجعل أسوته لأعداء دين الإسلام والمسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، فقد فاز المتقون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اصرف عنا وسلمنا يا مولانا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ولا الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم. ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم سلمنا وأهلنا من آفات الدنيا وفتنتها ومن عذاب الآخرة. اللهم اجعل آخر كلامنا بكلمة التوحيد لا إله إلا الله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله